Naidi Roman script ebong Bangla script no twi bitorko onek bochor dhore choli tongo. Chwng jokhon MLA wngwi phaikha, birodhi dolni swikriti mankha Bidhan Sabha o, Tipra Motha is not only state recognized political party, also Tipra Motha party has been recognized as the opposition party inside the assembly. Aboni bagwino chwngno birodhi dolo neta post bo ma rwkha. Mono opportunity manwi Kokborokno Roman script bai swinani bagwi Tripura rajyo o bishesh bhabe chini Tiprasarok dirgho din dabi khai tongmani, a dabino chwng utthapan khaina sujuk mankha. Sara Tripura ya, sara prithibi o jara YouTube ba social media tongnai rok, borok srai srai khe nukha, Roman script ni stand no rwna thangtani Tipra Mothani one and all MLAs, including the leader of opposition and 12 other MLAs, chini bhumika tamo chwng phunukha. Chwng dabi khlaikha je Tripura o Kokborok subject college wngthung, university wngthung, school wngthung, eba CBSE, ICSE, bibhinno secondary education ni board o question paper ebong bini pothon pathon swinani tei porinani duita script bai no wngthung. Kaisa wngnai Roman script bai, tei kaisa wngnai Bangla bai. বাংলাকে আমরা মর্যাদা দিচ্ছি, বাংলা হরফকে আগেও মর্যাদা দিতাম, এখনো দিচ্ছি, তাতে আমাদের কোনো দ্বিমত নেই। বাংলায় যারা পড়াশোনা করছেন তারা বাংলায় লিখবেন, বাংলা স্ক্রিপ্ট। যারা ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করছে, বিশেষভাবে CBSE o jara pori tongnai rok, let them write in Roman script. Karon Bangla medium o to borok porashona khai. So, যুক্তিগত দিক থেকেই আমাদের দাবি ছিল যে বাংলা এবং রোমান হরফ দুইটা script no CBSE o bo proshno swijak. Bidhan Sabha alochona ni date to March maso no alochona khaisa. Sheso 17 tarik April o ang Mukhyamantri Doctor Manik Saha no kaisa chithi rikha. As a leader of opposition, baksa no LOP, leader of opposition wngwi ang bono kaisa chithi swikha. Chithi o ang saimanna muchungkha je, we had a discussion in the Assembly House on 27 March 2023 on the issue of CBSE question paper in Bengali and Roman script for the Kokborok subject. As per the discussion in the House, you were to instruct this Director of Secondary Education to write a letter to the CBSE authority on this issue. Bo CBSE ni authority no chithi swi janok rinani bagwi secondary education ni director no instruction nang kok. Kindly let me know the status of the matter from your end. 17 tarik April ni ani chithi ni jawab rwkha bo, most probably 4 tarik May o phaiye. Phiyaba a letter ani yaphao klai phaikha 8 tarik May o hai. Klai phaimani pore no onek social media ni group o ang share khlaikha. En tabuk Tripura gwnangwi aboni chorcha arambo wngkha. A letter o emon boyan swi rohorkha borok je CBSE kotripokho bai Government of Tripura totha chini secondary education ni oroni je director rok ni bisingo je adan prodan wnglaikha kok, a kogo a protilipi tini ano Tripura sorkar ni wngwi khoroksa tangphang Directorate of School Education ni khoroksa phai mo letter no riklangthang. It has come from Central Board of Secondary Education, Nidhi Chibbar, IAS officer bo chairperson, Central Board of Secondary Education. 7 tarik December 2022 ni mo chithi no borok Rajya Sarkar reference. Itimodhye Doctor Manik Sarkar ni, Manik Saha ni letter manmani pore ang tabuk bini letter no uttor rwnani bagwi prostuti ang bo naharjakno. Doctor Manik Saha no letter o sakha je kuno scope kwrwi CBSE ekta language ni bagwi multiple script o question paper snamnani borok gosiya. And that was the letter in 2022. Oro last line o CBSE theke swijak, "Board will not be able to conduct examinations for one language in multiple scripts." Mono bekreng snamwi Doctor Manik Saha ano kaisa chithi rikha, chithi no social media mankha. Now my question is, I want to tell Doctor Manik Saha, who asked CBSE authority that multiple script o Kokborok subject ni proshno snamdi, sabo sankha bai? We wanted only in bi-script, duita script o se snamdi, multiple mane 8ta, 10ta, 16, 100ta script o snamnano se no multiple. If I understand English correctly, the word multiple signifies it is more than two, more than three. Three no bo tri script hinmano. Bi-script khe duita script, single script khe ekta script. Tin ni odik hingke se multiple script ni kok phai. So I want to tell Honorable Chief Minister, let us not get satisfied merely based on this letter that multiple script of organ. Who asked them for multiple script? We wanted only in two scripts. Very clearly, one is in Bengali script, the other one is in Roman script. Amono chwng clear ma khaidi. Plus, Tripura ni Mukhyamantri Doctor Manik Sahar obogotir jonno ami bolchi, Tripura rajyer college, university-te ajke noy, bohu bochor dhore duita script-o proshno-potro wngwi tongo. Uni janen kina jani na. Nini ang thani oro tongo je college-o je 3 years degree program ni general second semester 2019, oro Kokborok subject-o nong camera ni bwskang ang phunuk mano, oro Bangla script bai Roman script duita bai, ei holo Roman script, ei holo same Bangla script. Duita script bai no oro proshno wngwi tongo, university wngwi tongo, school wngwi tongo. Oro Koklopnai Ramcharan Debbarma bai swijak Lamao Phaidi. Amo oro bo hai khe swikha, Koklopnai Ramcharan Debbarma bai swijak Lamao Phaidi koklopni bisingtwi bo lamani kokno sajakkha. Bengali script bai bo kokno Roman script bai bo hai khe swijak kha. Tabuk Doctor Manik Saha no se chwng ma sanai je merely mo chithi kaisa durbol ekta chithi rima bai bo je Tripura rajyoni hajar hajar Kokborok porinai tei Kokborok no Roman script bai sara swi maya acharairokni bobishyot uansukya. Borok oro Directorate of Kokborok and Other Minority Language theke chithi rohorjakkha, aro swikha borok je government decision onujayi Bangla script bai no khlaijak. Why? Government ni decision buphuru wngkha, bo notification rijak khai 2019, 20, 21, 22 tini porjonto Tripura sorkarni nijoswo college, school, university porjonto duita script bai proshno wngwi tongo, kuno bitorko se kwrwi. Hothat khe buphuru Tripura sorkar decision nahakha Bangla script bai simi oro proshno khainani. Mister Chief Minister, he should know about this. Ebong ang bini jora sannai, bono ang malainai, ang brief khainai, আমি কাউকে ছোট করার জন্য, খাটো করার জন্য, কাউকে অপমান করা, এটা আমার উদ্দেশ্য নয়। উনি যদি না জেনে থাকেন, আমি যাব ওনার কাছে, bini appointment naharnai, ওনাকে আমি বুঝাবো ব্যাপারটা, সমস্ত দলিল দিয়ে। আর ওনার একটা জিনিস মনে রাখতে হবে, ত্রিপুরা রাজ্য বহু শিক্ষিত লোক, শিক্ষাবিদ, অর্থনীতিবিদ, রাজনীতিবিদ rok Tripura rajyo tongo. 1979 o jokhon Kokborok state language wngo, a jora, I still have the bill, the Tripura Official Language Amendment Act 1979 o puila Kokborokno sorkari bhasha hisabe oro amend khlaijakha. Jekhane jekhane Bengali state language aro Bengali and Kokborok state language swidi hinwi amendment khlai Kokborok bo 1979 theke Tripura rajyoni kaisa sorkari bhasha wngkha. And in this bill, o bill o ain swnam phuru kuno jaga swijak kwrwi je Kokborokno Bangla horof baino ma swinai hinwi kuno ullekh nei. আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করে বলছি, এই বিলের মধ্যে ককবরক ভাষা লেখার জন্য নির্দিষ্ট কোনো লিপির উল্লেখ নেই, কোনো স্ক্রিপ্টের উল্লেখ নেই। তার মানে ত্রিপুরা রাজ্য যারা ককবরক শিখবেন, যারা ককবরক বলবেন, যারা ককবরক শেখাবেন, তাদের একটা মতামত নিয়েই লিপিটা তৈরি করা যাবে। আমি আরো বলছি, ইতিমধ্যেই রাজ্যের বিভিন্ন কলেজে oro একটা সার্ভে হয়েছে, তিন তিনটা ভাষা কমিশন গঠন হয়েছে। শ্যামাচরণ ত্রিপুরা ভাষা কমিশন, পবিত্র সরকার ভাষা কমিশন, আরো একটা ভাষা কমিশন গঠন হয়েছে। তিন তিনটা ভাষা কমিশনই বলেছে যে ত্রিপুরা রাজ্যে ককবরককে সঠিকভাবে লিখতে গেলে Roman script baino swina nangnai. এটা তাদের কনক্লুশনে ওনারা এটাই বলেছে। এবং কলেজেও যে সার্ভে wngkha, সার্ভের রিপোর্টটা আমার কাছে আছে। প্রত্যেকটা কলেজে oro যেভাবে সার্ভে phunukjakha, wonderful, o survey o kasai phaikha je Tripura rajyo o Roman script baino, just give me 1 minute, oro na survey ni report rok rijak, norokno kaham khe pori khna rikhe norok belai abono clearly bujinai je bwswk borok Tripura rajyo o Roman script tei wngkha bai nai abo oro ullekh khaijak tongo. Okay, abono o dostabej no I'm giving. Yes, abo mankha MBB College, total number of Kokborok language student 536 jon. Mo 21-22 ni survey. Opted for Roman script, all 536 students, borok Roman script bai swinani pokkhe, Bengali script zero. BBM College Agartala, 622 jon, 622 jon Roman script ni pokkhe, Bangla script bai zero. Women's College Agartala, 910 jon, 910 jon no borok Bangla script ni pokkhe. এইভাবে GDC, Government Degree College Khumulwng, 1274 jon no swngjakha ebong borok jotono 1274 jon no Roman script ni pokkhe sakha je. একমাত্র একটা college, Government Degree College Santir Bazar ro 113 jon chhatro ni bisingo চারজন, অর্থাৎ 109 জন Roman script ni pokkhe, চারজন student Bangla script ni pokkhe. Tripura rajyo সর্বমোট 22টা কলেজও 9147 জন ছাত্রছাত্রী no survey khlaijakha, তার মধ্যে চারজন no বাদ দিবই 9143 জন ছাত্রছাত্রী রোমান স্ক্রিপ্টের পক্ষে রায় দিয়েছে। O jagao bwchaui Doctor Manik Saha jodi sakai je Bangla script-ei লেখা হবে, we don't agree, we have to take the issue for the interest of the students, next generation. jara mo bhasha no porinai, swinai borokni sarte, eta to keur sartho khoti hobe na. Jara Bangla diye jara likhte parbe, likhbe. Jara Bangla diye likhte parbe na. Wansar nogo se kwbangma tongo, jara Holy Cross school e, Don Bosco school e pore, Bangali othocho nijerai Bangla likhte jane na. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী সেই খবরগুলো রাখতে হবে। Bo abo ma sinai. আমি মন্ত্রী হয়ে গেলাম, আমি বিরোধী দলনেতা হয়ে গেলাম, আমি মুখ্যমন্ত্রী হয়ে গেলাম, মানুষের যন্ত্রণা, মানুষের চাহিদা আমি বুঝতে চেষ্টা করব না, abo ekta sorkarni drishtibhongi wngmaya. Sorkar has to take the interest of the people into account and take decision. And we have to write another letter. আমাদের লিখতে হবে, বলতে হবে CBSE K, we are not demanding for multiple script, we are demanding only in two script, and that is possible. Mizoram o bahai wng tong, Bodoland o bahai wng tong, CBSE সেখানেও প্রশ্ন করছে, রোমান স্ক্রিপ্টে করছে, দেবনাগরীতে করছে, বাই স্ক্রিপ্টে করছে, ত্রিপুরার ক্ষেত্রে কেন হবে না? O proshno rokno chwng ma swngnai ebong mukhyamantri no ang birodhi dolo wngwibo kaisa memorandum rwnai, likhito bhabe bini bujinani. আমি জানি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী রাজ্যের মানুষের বিপক্ষে যাবেন না, উনি রাজ্যের মানুষের যে চাহিদা, রাজ্যের মানুষের যে ডিমান্ড, সেই পক্ষেই উনিও যাবেন। কিন্তু খবর নিয়ে সঠিকভাবে জেনে চিঠিগুলি যেন উনি লিখতে পারেন দপ্তরের মাধ্যমে, সেই ব্যবস্থা আমরা গ্রহণ করব। এবং বিভিন্ন jara songstha tongnai rok, chini NGOs, Kokborok Hukumu Mission, Kokborok no tei jara chorcha khai tongnai বিভিন্ন সংগঠন, আমি ওনাদেরও আমন্ত্রণ করব, ওনারা যেন এগিয়ে আসুন। মুখ্যমন্ত্রীর নজরও mo je tini Tripura ni borok ni lamho ki guzarish, somoi ni je sanmung naimung, Roman script, mono chwng chalu khlaina bagwi jotono ma chai. Belai belai hambai.